Já, góður hlustendur, velkomin að Rauðaborðinu á föstudegi. Það bjart og fallegt veður í Reykjavík en svolítið svalt, það svona haust, hótunum haust, það líka hótunum kreppu og það hótunum aðra bylgju koronafaraldursins, alls konar skilabóð í loftinu. En við erum búin að vera meina þátt síðan að koronafaraldurinn byrjaði og að pröfa og leika okkur við ímyndlegt við mögum gera hvað sem við erum bara leika okkur á því að halda út í samfélagsumræðu með Zoom-tekni á Facebook og YouTube og við erum podcastir þetta líka og við og í kvöld ætlum við að pröfa svona nýtt form á þættinum þannig að ég fengið hingað eitt gest Loga Einarsson, velkomin Logi Takk fyrir það Velkomin Og hugmyndin svo að á föstudögum að þá spjalla ég svona pólitík við einhvern einstakling og svo þeirra fara að líða á spjallið svona hálf níuleitið að þá opnum við það og þá getur þið komið inn og hérna spurt Loga í kvöld að einhverju sem að einhverju brennur á hjarta eða þið getið sagt honum eitthvað sem að þið teljið að hann þurfi að vita, ég byrði ykkur að hérna, gera ekki ómikið úr því að hella ykkur yfir og skamma hann það komið kvöld og við erum bara í rólu og fílingir Herðu Logi hérna já, svo þið getur komist inn að þið getur farið inn á Facebook síðu samstöðurinnar og það sjáuði númerið á þessum Zoom-fundi og þið sláuði hann bara inn eða finnið linkin þar, hann liggur þarna í kommenti undir þræðinum sem að þessi útsetting send út á. En Logi, það sem að mig langaði að því að þetta skrifin tíma sem við lifum á og ég hef svona stundum verið að leika mér að því að spurja fólk svona, hvernig það svona vaknaði pólitíst og það sem gaman við það að bara það svo ólíkt hvernig pólitík kveikir í fólki og hvað það og oft það svo skemmtilegt að það oft eitthvað sem persónulegt sem að tengist í þannig að með því að spurja fólk svona þá fær maður alltaf persónulegt og svo fær maður líka sko eiginlega alltaf heimsuguna þú ert norðan piltur það ekki og ég kíkti á það eina sem ég kannaði áður ég byrjaði að það ég kannaði hvernig var svættur og ég reiknaði út að þú hefur verið 16 ára þegar Ronald Reagan er kosin og Margaret Thatcher að taka völdum að þú eiginlega kemst til svona vits og ára eins og sagt bara eiginlega þegar nýfjálsingjan að fæðast. Manstu það þegar þú fórst að hugsa svona pólitíka ykkur ráði og hvernig til dæmis þessi hluti hreyfðu við þér? Já, ég man ákveðlega eftir því og ég kem ekki heimili þar sem að mikil pólitísk umræða og ég hafði skynjað að foreldrar mínu voru félagshyggjufólk og jafnvel vinstri sinnu. Það var hins vegar ekki reynt að hafa áhrif á mig nema bara með þeim hætti að segja mér að vera góður og hérna að við ættum að hjálpa það og með almennum hætti. En síðan auðvitað þegar ég byrja í menntaskóla þá er akkurat þessi tími sem að þú nefnir og þá varði ég strax nokkuð pólitískur. Ég var í félagsfræðadeild og þá voru margir góðir kennarar sem að kveiktu áhuga okkar. Þá voru líka fjörugir krakkar sem voru með mér á sama tíma, Óli Björn Kárason og Guðlaugur Þór Þórðarson. Og ég var fljótt mjög vinstri sinnaður á meðan að þeir voru mjög hægri sinnaður og eru enn. Og þessi áhugi hann var til staðar allan tíman í menntaskóla og ég var svona nokkuð aktífur í pólitík innan skólas sem var auðvitað bara svona frekar lokað kerfi. Af hverju ég var vinstri sinnaður, af hverju ekki, ég var alveg hugsað þetta og ég svo heppin að þó að afa mínur og ömmur hafi verið fátækt fólk og ómenntað og verkamenn og brælar þá náðu foreldrar mínir að verða sér út kennaramenntun sem var nú stutt í þann tíma þannig að ég ólst upp á heimilu þar sem að það skorti ekkert en það var ekkert meira heldur en þurfti til hand okkur við vorum sex sískinni En ég kom einu sem Þú, ég var... Myndi, þú ert að Akureyri, ég er búin að koma það ofta að Akureyri að ég veit að skipti máli hvort þú ert úr brekkunni eða veirinni. Hvað er næstu? Brekkunni. Okay. Ég er að brekkunni og kjálfstæðið og þekki það þetta. Já.
Þetta var sko djúp stjættarleg spurning, ekki, ef maður hefur verið að frá akkurinn, hvort þú sért. Og við getum meiri sér að fara í stjættapolitík og rætt íþróttafélagið K.O. Þóra út í það er farið. Þórsarnir voru verkalýsflokkurinn í bænum og hérna innanmeritir og hérna meðan K.O. var svona meira forréttinda fólki hefði ég tilfinningu fyrir. Ég fæðist inn í K.O. sem sagt, en ég man fyrir ég var 10 ára gammal og það tengist knattspyrnu líka að þá kem ég inn á heimili hjá strák sem var liðsfélagi minn og einn minn besti vinur svona út á fótboltavellinum en við höfðum ekki heimsótt hvern annan og ég kem heim til hans í íbúð í miðbænum og það er fyrsta skipti sem að ég sko fann fyrir og upplifði að fólk bjóði fátækt og ég man að það hafði mjög sterk áhrif á mig auðvitað náttúrulega sko þurfti hann að glíma við þetta alla tíð en ég gat að þetta farið heim eftir þessa heimsókna þegar var ekki til matur og það og annars líkt og komist inn í nokkuð svona hægilegt umhverfi en þetta satt í mér og hérna ég held að svona hlutir geti hreinlega kveikt í réttlætisvitund fólks eða ég vona það með fólki einhvers konar samkennd Hvað ertu gamal þarna? Ég 10 ára gamal En pólitíkin hérna í aðdraganda af nýfrjálshyggjunni eða áttunda áratugnum þá vinstri vængurinn náttúrulega margklofinn, svona róttækari hluti hans mjög róttækur og það eiginlega svona ég veit ekki alveg hvort að það verið svona klofningur á milli svona meginstrumsins og róttækari hluti hans allavega náður ekki alveg vel saman en mann samt merkja það að það mikil róttæknin í alltíðu bandalaginu og mikla breytingarinn í alþýðuflokknum á þessu tíma þessi í kosningunum 78 þegar þú veit hvað svona 14 ára skynjar þú þetta eitthvað? Já, ég man eftir þessum tímum ég man að hérna maður hjælt með þessum A-flokkum svo kolluðu sem maður voru að vinna stór sigur á þess að hugsa mikið meira út í það maður lék sér með að teikna áróðusplaggot og auðlýsingarplaggot sem fóruðu þetta aldrei nema bara á milli bekkjafélaga en síðan hérna tengist ég reynda stjórnmálflokki kosningunum þar á eftir ekki þar á eftir, heldur öðrum kosningu þar á eftir, ekki 79, heldur 83 þá var ég svona á seinni hlutunum í menntaskóla og kennararnir höfðu haft mikil áhrif á mig og ég manna Erlingur heitinn Sigurðarson sem að kendi mér nú reyndar íslensku við náðum mjög vel saman Og hann kvarti mér nú reynda til þess að koma í heimsókn niður í Lárusarútsi hér þá og hérna var niðstu alþýðubandalagsins. Og ég man að í þeim kostningum þá gekk ég í alþýðubandalagið og ég vann baki brotni getum við sagt við að beru bæklinga til að koma Steingrími og Sigfúsinni á þing. Og það eru svona minn fyrstu kynni af þessum landstjórnmálum. En síðan klára ég stúdentspró og ákveð svo að fara í arkitektur og mér fannst þá að ég væri að segja skilið við pólitík og fara yfir í einhvern annan heim og fylgdist bara svo með þessari norsku pólitík næstu 6-7 árin. Þú sérði ekki eftir því að hafa stutt Steingrímin og þing? Nei, ég gerði það ekki í sjálfu sér. Mér fannst Steingrímur hérna ungur og róttakur maður og hann hreyfði við mér og hérna og talaði til mín. Ég held svona í eftirtíð, skynjaði hann og hann kannski verið íhaldsamari heldur en ég gerði mig grein fyrir þá og ég grínast undir með það að ég hafi barist með Steingrími gegn litasjónvarpinu en síðan hafi ég færst aðeins í frjálslyndi sátt en ekki hann. En nei, Steingrímur það var ungur 27 ára gamalt maður og ég tel að ef eitthvað þá hlægir það alþingi að vera of einsleitt og það sé gott að fá auðvitað fólk úr fleiri stéttum, fleiri stöðum á landinu en ekki síst bara af svona breiðari aldurshópi. Já, Steingrímur var endurnýjun á alþingi á sínum tíma, það er. Hann var það og hann var mælskari heldur en fjandinn sjálfur og gat verið náttúrulega óheyrilega skemmtilegur og þú getur eftir ímyndaði hvað það var gaman fyrir okkur sko
19 ára strákana að hérna heyra þessu manni halda ræður og gefa sig svo að tala okkur á milli. Ég meina hann kveikti virkilega í mér, hann gerði það. Herðu, það gerist oftar að Íslendingar hérna flytja út til Skandinavíu að þeir fá svona létt sjokk yfir hvað samfélag á Íslandi svona harkalegt og mikið að það ávilum til dæmis í þá sem voru að flýja eftir hrun 2008 að þeir voru búin að vera í svona nokkra mánuði í Noregi til dæmis að þá svona rennur upp fyrir fólki að rosalegt basl var þetta á okkur þarna heima og rosalega verði eitthvað hérna, samfélag sem verði eitthvað neginn grymt við börnin og aldraða og allt svona þess. Átti þetta við þig þegar þú ferð til Noregs eða varst þú að koma úr kannski betra samfélagi eða þeir sem voru að flýja til Noregs hérna raun og eftir raun? Nei, þetta verður svona mikla breytingu að þetta væri svona mannúðlega samfélagi og sástu spor sósíaldemokratíumar í samfélaginu? Já, ég sá það og einhverju leiti sko tók það að mann nokkra vikur að átta sig á því að það sem manni fannst í upphæðu vera svona allarislegt hjá þeim, snerist kannski meira um skynsemi, samfellu og samvinnu. Það eru tvö dæmi sem ég get nefnt aðan sem að hérna, sitja í mér. Annars vegar að þegar ég var á öðru ári þá kem ég niður í kantinu á skólanum og segi við krakkana að ég sé svo heppin að ég sé búin að fá vinnu í handlangi við múrverk. Og það góða við þetta sé að vinnan sé orkusvart. Og þarna sáttum við 22-23 ára gamlir krakkar og það endaði með því að ég tók ekki vinnuna vegna þess að þau húðskömmuðu mig og bentu mér á að þetta gerði maður ekki. Maður væri að grafa undan í rauninni félögum sínum með þessu. Þannig að þau hafa einhvern veginn og einhvern hátt fengið annað uppbeldi og við. Nú hittir auðvitað að ég þarna þegar að bankarnir falla í Noregi og það gerðist auðvitað með aftur hætti. Það var undirbúið þannig að fyrir mig sem var námsmaður, það getur verið að hafi haft meiri áhrif á heimili og fjölskyldufólk, en fyrir mig sem var námsmaður þarna þá gerðist sáralítið annað heldur en að hérna, ég fekk nýtt debetkort og skipt banka. Það er eins og að sé einhvers konar langtíma hugsun í gangi sem að við höfum ekki hamið okkur og fyrirhyggjusemi. Maður sá það líka. Þeir eru reyndar svolítið ríkir norðmennir. Þeir gátu staðið þetta af sér. Ef maður fer yfir til Svíþjóðar til dæmis að þá hérna var bankakreppan þar raunverulega leiddi til mikilla breytinga og svona ný frjálsvíkileg viðhorfum, einkavæðingu, heilbrigðiskerfi og skólakerfi og svona veiking, öryggisnetsins þeirra, byrjaði raunverulega þar. Sem við erum ekki ennþá að býta úr nálinu með, nota benni, og það er alveg rétt, sko. Ég held að þetta hafi slegið normenn aðeins öðruvísi, en það eru svo líka litið hverstaslegið hlutir sem að hérna, maður áttaði sér smátt og smátt á að snerist um skynsemi eins og endurnýting á umbúðum utan um nesti og að taka með sér nesti yfir höfuð og berast ekki á. Og hérna, ég var þarna í 6 ári þessum skóla og það var ekki fyrir mörgum árum seinna að hérna, ég áttaði með því að sumir þessum félögum mínu voru sturt ríkir. En þeir hefðu sér ekki með þannig og þeir tóku þátt í hérna, hlutum með okkur án þess að sína það eða annað og hérna. Ég held að við þroskandi að vera þarna, ég meina á þessum tíma eru líka tveir svona okkur stóri stjórnmálaleiðtogar að berjast um völdin, annars vegar Gro Harlem Brundtland fyrir verkamannaflokkinn og hins vegar Kåre Willoch fyrir hægri menn. Þetta voru bæði mjög litríkir og skemmtilegir stjórnmálumenn en auðvitað höfðaði strax Gro Harlem miklu betur til minn og hún var hlý, hún var móðurleg. Og það nú kannski sorglegt að segja það að hérna Erna Solberg og ég deil ekki hennar pólitík, þá hefur hún einhverju leiti sömu svona manneskjulegu nánd og gæði sem að Gro Harlem hafi. Gro Harlem sagði eitthvað neginn í þá veru að það að vera normaður eða í norsku samfélagi væri að Já, þykja væntum náungar, það var einhvern veginn, hún lagði mikið áherslu á svona samfélagsleg gildi, talaði svolítið eins og rótum kristnina sem hefur náttúrulega mikil áhrif í Noregi. Já, já.
og það þetta sem að þeir kalla dugnað sem að við eigum ekkert almennt orð yfir það að segja ef að þú ert að flytja eða þú ert að koma upp palli við húsið þitt eða þarft að íta bílnöðunum einhver burt og gerir það ekki einn menn þá hringjur eða kallar í félagaðinu og þú ert koma og kjálpa þig og þetta svo sjálfsagður hlutur þú spandirar kannski vínabrauði eða bjórhandaði með einhverju svoleiðis en það svona einhver tilfinning fyrir að menn búa í samfélagi og eiga að hjálpa það Finnst þér þetta að vera síður á Íslandi? Mér finnst þetta kannski smátt og smátt vera að koma og ég held að það hjálpi líka að fólk sem að sko hefur að vera heldur en mörg af okkur sem að hafa verið hettir með aðstæður í lífinu rísa upp og hérna, segja við eigum rétt að því sama og þið og hérna og þá rekmar þetta við og segja já auðvitað og smátt að verða menn að hérna, átta sig á því að þó að gæði sér miskið þá hérna snúist okkar svona möguleika bjartir í framtíð það að skiptaði með þetta jafnar en að hjálpast að líka eftir bestu getur svona í daglega lífnum. Þú sagðir áðan að þú hefði verið í skóla með fólki sem að basti já og sumt fólki hefði verið sterkefnað og þá fór ég að hugsa þegar maður var ungur, unglingur og ungur maður, maður var í Íslandi og byrjaði slemma að vinna og þá minnir mig að hafi verið fólk úr öllum stjættum, maður unni með krökkum úr öllum stjættum í fiski hér og þar í landinu, í vegavinnu flokkum og öllum slíku. Og það hafi raunverulega verið svona minni tilfinningur í stjættamun þegar maður var alast upp. Og svo hefur maður orðið svona komin án aldur og orðið gráhörður og svona maður að velta fyrir sig að það kannski eitthvað misminn í manni og maður er hættið til þess að maður eldist að hugsa allt hefur verið svo gott þegar maður var ungur og hérna lifið við meira öryggi og eitthvað svona. En það kemur raunverulega fram í bókinni hans Stefáns Ólafssonar og Arnaldar að Íslensk samfélag var raunverulega mesta jafnaðar samfélag sem að hafði þekkst ef þú berð saman sko lífskjör fólks vegna þess að í Skandinavíu þá var raunverulega var stjætt sko mikils auðfólks sem að kannski skekkir þessa mynd en við raunverulega bjuggum við það alveg fram til svona 1995 en þá fór í gang eða mesta ójöfnuðar sveifla sem að mangin hefur séð þannig að við sem að munum svo langt að munum eftir svona gamla Íslandi við munum eftir samfélagi þar sem var mikill jöfnuður og þá ekki bara í efnahagslegum kjörum heldur, þetta kannski sem hún út að lýsa að fólk þótti ekki fínna þótt að væri aðeins ríkara sko. Það voru þessi hugmyndum að við værum í meiri jöfnuð sko. Ég held að þetta sé alveg réttjáður og í litlu samfélagi svo Akureyri þar sem að nánast allir tektu alla á þeim tíma þá það vissi maður hverjir voru betur stæðir en aðrir og hérna og eitt auðvitað eins og segir að þetta fólk gekk í sama bekk og voru vinir og fóru saman í sumarvinnu en hitt var auðvitað líka munurinn var svo miklu minni sko. Þú veist, á meðan að ég bjó í Rathúsi og pappi átti annars lagi skóta sko, þá var kannski sko vinur minn sem átti efnaða foreldra þá átti hann einbýlishús og hérna kannski Volvo og kannski auka bíl það var ekki mikill meiri munur og það eitthvað sem við þurfum að hugsa að því að við getum endalaust horta á þennan gíni stöðul og hérna verið sammál það að hér eru jafnari launakjör þetta en mjög víð annar staðar en það bara einn af mörgum mælikvörðum á jöfnuði hitt svo aftur móti fjármags ójöfnuðlega núna með sér í mínum heimabæ eru komin fyrirtæki og eigendur fáir af fyrirtækjum sem að láta sér ekki næja jafnvel að vera sægrefar í einum bæ heldur eiga í eða hafa átt að minnst ákosti í orkufyrirtækjum, olíufyrirtækjum tryggingafjölugum dagvörumarkaði dagblöðum og eru svo farnir að fikra sig jafnvel út í það að senda út efni þannig að hérna, þetta svo miklu meiri munur heldur við höfum séð og ef að nýjustu svona tíðindi sín okkur ekki svart á hvítu að lýðræðinu stafar hætta af öðræði þá veit ég ekki hvenær það á að gerast Nei, þá fattar það ekki aldrei og ég búin að fatta það núna en hvernig kemur til Íslands frá Norri? Ég kem 92 og kem inn í kreppu ég svo
Það sem að ofta gleymast þessi kreppa, þetta svona fyrstu Davísárin, þetta var svolítið kreppa. Ég man að þetta var í fyrsta skipti sem ég upplifði að fólk var smeykt við að missa vinnu. Því ég hafði alltaf alveg stuð fyrir að skipti ykkur máli hvort þú vissi vinnu og fegst bara vinnu ykkur annars þar. En ég man eftir þessu tíma allt í nú heyrðum að á fólki að það var byrjað að hanga í einhverju vinnu sem því hundleittist og svona þetta frelsi sem að fylgdi því að lifa þótt að væri það ekki mikil efni að þú gast sem að ráðu þeir sjálfur, allt í fór fólk að, að vera óvinnu kurtist við hundleiðilega verkstjóra. Mér varst, ég tengi það við þennan tíma. Ég hef það sjálfur rétt og í því fæði sem að ég hef lengst af unni við sem arkitekt og lengst af bara reki mér að litlu stofu á því voru fíng, að þá hef ég upplifað fjórar eða fimm kreppu og það nú svona eitthvað sem að fara að skoða, það hvernig fólk lítur á hluti eins og íbúðir og hús. Það svo, það hefði verið einhvern horta það sem einhvers konar luxus eða eina tæki mannsins til þess að fjárfesti í einhverju sem það ekki fer út gluggan, í staðins að horfa á þetta ekki dósirpa bara og hérna, infrastruktúr eins og vatn og rafmagn og mat og það ekki það sofið. Men við erum ekki svo heppin að búa við miðjara hafi þar sem að er tæknilega hægt að leggjast á fallega strönd undir pálmatré og sofa sko. Og ég sé nú ekki að óska þess að nokkur þurfa að gera það þar heldur. Ég það hins vegar ekki hægt. Og við höfum ekki tekið nú alvarlega þá áskorun að búa í öruggu húsnæði sem að kostar við ekki meira heldur nú ræðið, það eru mannréttindi. Og þarna auðvitað við í fæginu líka seg, sko. Við höfum ekki leitt nógu mikla nýsköpun, við höfum ekki verið nógu djörg til þess að keyra áfram breytingar sem leiða til læri byggingarkostnaða. Ríkið hefur auðvitað ekkert gert í rannsóknum á þessum efnum, þannig að hérna, þetta er hlutsum við þurfum að gera upp vegna þess að húsnæði skiptir Íslendinga máli, ekki endilega eiga það, heldur eiga trygga mögulegt til að búa eins lengi og virt á einhverjum stað. Ég sá í grein í Guardian fyrir svona ári síðan, þá var einhver að reyna að setja þetta á dagskrá, þetta þarf að segja eitthvað sko djart til að koma á dagskrá, hann sagði, kannski að þau fara að tala gjaldfrjálst húsnæði, það var eiginlega til þess að ná þessu sem þú ert að segja, kannski þurfum við að nálgast þetta bara eins og þú ert að segja, þetta bara nauðsin og kannski eigum við ekki að skilja þá nauðsin eftir og húsnæði náttúrulega þannig að öll velferð veltur á því, þannig ef að húsnæðis ekla maður sem í húsnæðiseklu alveg sama hvaða félagslega stuðning eða sálfræðilega stuðning eða hvaða stuðningu veitur honum, hann alltaf í tjón og vanda. Þannig að... Og ég meina, hugsaði bara kostnaðin sem að hérna, þetta í rauninni hefur svo í förmi að setja fyrir börn sem að alast uppi þessar aðstæður og þessa óvissu og eru sífælt reyður upp úr sínu umhverfi og þurfa að vera að kynnast nýjum kennurum, nýjum vinum og öðru slíku. Þannig að ég held sko að skaðlega áhrif okkar húsnæðistefnu, hún er miklu meiri heldur en við almennt gerum okkur greintir. Þannig að ég held að við erum að taka það með alveg. Og fólk á lágu launu sem við fer í gegnum, við vorum að tala þarna kreppuna í upphafi hérna, sem var svolítið löng í upphafi Davísaruna, voru kannski frá 91 til 94-5 jafnvel. Síðan erum við með snögga kreppu aldamótin sem .com bólan sem var nú kannski snögg. Síðan erum við með stóra hruni 2008 og núna erum við að sigla inn í eina kreppu. Þannig að sá sem að var kannski tvítugur að fara út í sín fullorðis ár árið 1990. Hann orðin 50 núna og búin að koma ekki gennum fjórar kreppur sem að raunverulega hafa örgulega sett möguleika hans á að halda húsnæðinu í alvarlega hættu. Algjörlega og það alvarlega við að það náttúrulega eins og húsnæðiskvartaður hefur verið á Íslandi og eins og lög leigu íbúðir og í raun umgjörðum leigungur hafa verið að þá náttúrulega sko er þetta ákjósanlegu tími líka í kreppu fyrir þá sem að vilja aukast. Þetta eitt af því fáa ásamt brauði og hérna svefni og súrefni og vatni sem að bara maðurinn getur ekki án verið. Þannig að það hægt að finna langt og nálægtir áður en þú gefur eftir því túsnaði. Þú vannrækir að fara til læknis, þú sleppir því að senda börnin í tómstundir, þú leifir þeir ekki að sjálfur
vegna þess að það svo vondur kostur að lenda á götunni, þannig að þetta graf alvarlegt mál. Mm. Herðu, þú kemur heim og þá eru hins og kvöldu Davís ára, þá svona Davíð, 92 Davíð nú umdeldur forstinsræðara, mikið svona læti í kringum hann, en svo þegar að vera að líða þennan áratuga þá verður hann eiginlega svona kóngurinn í stjórnmálum. Þetta líka áratugurinn það sem að nýfrjálsvíkjan bara gengur í garð á Íslandi, nær Ég veit ekki hvernig það að orða, þetta náttúrulega alls konar máta. Ég myndi halda að kannski, við byrjuðum að tala þarna kostningarna 78, að á þeim tíma hafi flestir verið á því að framtíðin væri svona í anda sósíalismans. Við verum að fara í áttina meiri jöfnuð og meiri öryggi, svona ykkur af, í anda krafna sem að voru borna fram í nafni sósíalismans. Þegar þú kemur tilbaka 92 þá þetta orðið breytt að þá eiginlega nýfrjálshyggjan orðið framtíðin og hugmyndin sú að sá sem að berjast fyrir sósíalisma, hann að berjast fyrir fortíðinni í einhverjum gömlum kröfum og það ferðið að svona leika sósíalistana svona hallaríslega, kannski setna að Jón Gnarr sérstaklega góður í því að svona vísnasöngar sem að syngja eitthvað svona fríðaboðskap að vinstrið orðið svona hallaríslegt og ég með finnst þetta vera svona vísun í þennan nýfrjálshyggjutíma. Og hugmyndin framtíðin sú að ríkið og við og kjósendur og við sem erum að starfa í verkalýðshreyfingunni eða almannasamtökum að við eigum að halda okkur höndunum því að þá truflum við framtíðina því að ef við höldum okkur framtíðina þá mun besta framtíðin koma. Og alveg sama þótt að þú sett ekki að byggja um hann og þú ekki að byggja um eitt sérstakt því að framtíð sem kemur hún sannarlega það sem þú þarft mest á að halda. Þetta eiginlega stemmingi sem komin þarna þegar þú kemur aftur heim. Já, já, það, það göngum við í gegnum bylgjur þar sem að trúin á ríkisvaldið og einkaframtækið og regluverk eða afregluverk skiptist svona á og ég held að við höfum svona fæst töluvert langt í þessa átt og ég meina það auðvitað ekki undarlegt hafandi sko horft upp á Reagan og Thatcher og þetta fólk ná svona hæstu hæðum í kostningum þetta á þessum tíma. Ég held að allir hafi orðið fyrir áhrifum á því eða flestir og jafnvel allir stjórnmálflokkar. En ég held að þessar sveiflur sem að við getum þekkt með einhverju svona að nægilegu magni síðustu ára tíu eigi að það kenna okkur að það einhvers konar jafnvægi sem að skiptir öllu máli. Það væri mjög gaman í rauninni þó að séu það kannski ekki léttvægt að tala það í tengslum við þessa ömurlegu veiru sem að núna að bröllir við öllu að hlusta á kannski þingræður sjálfstæðismanna þar sem að þeir ræða markaðin og einkaframtækið og hæfileika hans til þess að leysa úr öllum sínum málum sjálfum. Við sjáum það til dag að hvert ríkja hættur öðru, jafnvel Þýskaland, er að snúa á kvolf öllum hugmyndum hvernig á að reka samfélög. Já, en það að gerast núna, en þegar þú kemur Íslands, þá stemmingin önnur, þá bara nýfrjálshyggjan bara Kína, það engin annar valkostur eins og það sem sagði eins og fréttir. Hvað kemur þú inn í pólitík? Ertu þá bara ungu maður að koma undir fótunum og eru stjórnmálin ekki stórt atriði eða hvernig ferðu aftur inn í stjórnmálin á Íslandi? Sko, stjórnmálin voru að þýleiti til að það stórt atriði fyrir mig að ég hef alltaf hlustað á þætti, horft á sjónvarp og haft gaman að ég tala stjórnmál í fjölskyldubóðum og selsköpum. En ég tók ekki þátt í hann sjálfur með einum öðrum hætti fyrir en að árið 2000. Tuðari við fréttunum eins og... Ég var tuðari, já. Blómur Baldvinsson lýsti föður sínum þannig að hann hefði setið og tuðari við fréttunum hvernig að var kosin formaður Alþýðuflokksins og svo sá ég hann ekki meir, sagði hann. Já, ég maður setið að mér setið í sko að einhver svona, einhver yndislegasta pólitíska endurminning mín, hún var löngu áður en ég sjálfur byrjaði pólitík, hún var þegar ég satt með konu minni og við vorum að horfa á Ingibjörgu Sólrúnu Raskjalla Björn Bjarnason fyrir borgarstjórnarkosningar. Þannig að ég hafði alltaf gaman að þessu. En síðan var ekki fyrir 2008 í hruninu. Ég var nýbúin að byggja það við fjölskyldan. Ég rak 8-9 manna fyrirtæki í byggingagera sem að hrynur á einu vettvangi.
lendi náttúrulega bara í býsna erfiðum málum þó að það hefði leyst úr þeim á endanum og ég sá fram á það að það var ekkert að gera næstu 1-2-3 árin, það hrundu á okkur öll verkefnin á einni viku og þá stóð ég fram fyrir því að gera eitthvað og það var tvennt sem ég gat gert, fannst mér, það var annarkvort að fara niður á torg og taka þátt í hérna búsáldabyrtingun og mótmælum sem voru þar sem að ég mjög þakklátur fólki fyrir að hafa gert eða þá að fara bara hreinlega og hella mér inn í stjórnmálastar og það raunverulega það sem ég geri, ég tek ákvörðun það næsta laugardag, spurðist fyrir og fer að fundi á samfylkingunni þá var ég orðin nógu viss það að ég átti meiri samleið með henni heldur en hérna Vinstri grænum og 3-4 mánuðum setna var ég kominn í prófkjör. Þannig byrjaði minn pólitíski ferill. Fyrir kosningarna þarna í febrúar 2009. Og ég næ 3. sæti í þessu prófkjöri, en sem betur fer voru nú reglurna þannig að það var ekki hægt að stilla 3 kollum í röð. Þannig að hérna, það var Kristján Sigmundur og ég svo færður í 4. sæti og Jón Rósver upp í 3. Það held ég að hafa verið skynsamlega ákvörðu. Þannig að ég fekk svona, hvað að segja, smjörþefinn af þessu að því ég kom 2-3 inn á þing sem var að þingmaður 2012-13. Síðan hætti ég 2013 og tek ekki þátt í alþingiskosningum þá. Nei, út af reynslunni hafði ég komin á þing. Við erum, þekkjum það að við hlustum stundum á þingmir í svo þjóðum sem orðið svolítið þreytt á því að hlusta á þingmir tala um hvað þetta sé ömulu og vinnum þörf. Var það þannig að það var sláandi að komin á þing? Mann sem að vildi vera að breyta ykkur og kannski þingi snýrist ekki alveg það, eða hvað? Var annar stemning þarna? Nei, þetta var náttúrulega mjög erfið stemning eins og mannst sko. Þú veist 2013, það er stjórnarskrármálið, það er fiskveiði stjórnarfrumvarpið og það var mjög hatra sko. Við vorum einhvern veginn að reyna að átta okkur á þessu með ríkisstjórnina 2009-2013 að hún hafi haft svona nokkra mánuði meðan að það var mikil átök út á Austurvelli og svona búsáldabyltingin í gangi þá hafði hún svona möguleika á því að ná fram ýmsum breytingum en svo þegar það byrjar að slakna á búsáldabyltingunni að þá fara svona kerfin í samfélaginu að geta varið sig miklu betur að þegar almenningur er raunverulega ekki svona bara sýnilegt afl í stjórnmálum. Það sé að það sjá svona mun á svona fyrstu missirónum hjá þessar ríkistjórn og svo þegar að þrýstingurinn að utan hverfur og þrýstingurinn að utan farin að snúast gegn þeim í æsemálinu og hérna gaggrinni á hvernig var tekið á vanda heimilanna að þá eiginlega frýs þessi ríkistjórn. Já, ég held að það sé að mörgulegt alveg rétt hefur að ríkistjórnin hefði ná meiru fram og hún hefði í rauninni haft öflur í bakstunning fyrir suma sínum verkum, ekki öllum, en suma sínum verkum ef að fólki hefði haldið áfram að vera á tánum og ég held að það snúist til dæmis fiskveiðistjórnarkerfið og stjórnarskrána, ekki síst sko, það var auðvitað sorglegt hvernig fór með en hérna, þetta voru óheyrilega erfiði tímar skynjaði maður. Og þegar ég kem þarna inn, þá ég kannski pínu lítill í mér og meira svona eins og strákur að fara í menntaskóla í starfskynningu. Ég dáist alveg að þeim ungu varaþingmönnum sem að koma inn núna og bara svo full sköpu. Mæta upp í ræðupúltið og láta í sér heyra. Ég hafði ekki kjarkynning til þá. Þetta tók mér nokkur ár. Ég fer síðan í bæjastjórnarpólitík og læri mikið þar. Og síðan... Og 2014, býður þið fram 2014 og nært kjöri þá? Já. Og ferði í meiri luta? Nú spyr ég eins og það. Já, meiri luta með hérna framsóknarflokki og hérna akkurölistanu sem voru svona bara félagsingju og alls konar fólk. Ok, og lærir það því hvað? Ég veit að læri að ég ýmislegt, ég hérna átta mig á því að hérna að þú fært að hafa getu til þess að semja mál, þú fært líka að hafa kjark til þess að
látið þér heyra ef að þú veist að þín mál komist í gegn í slíku meirihluta. Ég læri það líka af því að, að það var skynsamlegt að eiga gott samstarf við minnihluta, ekki til þess að, að niðurstaðan yrði hinn lægsti samnefnari, heldur einfallega til þess að, hérna, að það sé hægt að nýta sér þá það góðu hugmyndi sem koma þaðan. Ég held nú að bæjar pólitíkin sé að mörguleiti þroskari heldur en alþingi eins og alþingi eða praktisir. Það að segja að það meiri samvinna, án þess þó að það sé sem sagt alltaf á kostnað hérna eindregna stefnu. Mm. Það svona að fólk neyðist til þess út að návíinu. Maður heyrir þetta bara oft í svona smærri samfélögum að þá svona auðveldara að tala hlutina sem eru samilegir heldur en, kannski vill oft verða hérna fyrir sunum. Maður heyrir þetta í verkalýðsbaráttu að, verkalýðsfóringar í smærri samfélögum tala með allt öðrum hætti heldur en þeir hérna í stærra samfélaginu fyrir sunum út að nálaðinni. Já, ég meina að nálaðin getur líka verið hættuleg og hérna ég átta með á því sko, hún getur verið bara ban eitru og hérna og það er nú alveg örugglega mörg dæmi það í mínum heimabæ. En þegar ég býði svo fram 2015, nei 16 sem var að fórmaða flokksins. Já, í bríari og, eða hvað? Var það útugsað plan? Endilega í bríari en ég ætlaði mig þá ekkert endilega inn á alþingi, ég hugsaði bara að mér fyndist kannski að flokkur eins og samfylkingin, ef hún ætlar að vera kjölfestuflokkur, ef hún ætlar að vera stór flokkur, jafnaðarflokkur, þá þarf hún að eiga sér mörg andlit og margar raddir og ég hugsaði bara að ef Oddný Haraldsdóttir nær kjöri, að þá fyndist mér bara ágætis ásýnd fyrir flokkin að það kæmi svona þetta út til sveita lúði, norðan úr landi sem að ætlaði sér bara að vera í bæjarfólki. Og hérna Oddný var kjörin með talsettnikum mun og hérna og þá helli ég mér í þetta og restin eru eitthvað sem að margir þekkja allavega. En þessi fyrsta kosningabarátta var náttúrulega ótrúlega sorglega sem að var bara hársbreidd frá því að samfylkingin þurrkaðist út það náttúrulega engin flokkur bara á Vesturlöndum fyrir þetta kannski kristilega demokrata á Ítalíu sem eru slegin í aftur rækilega niður fyrst hérna 2013 sem að fylgið bara helmingast og svo þegar er hérna kostningarnar 2016 þegar Oddný er formaður að hvað eiginlega hvað gerðist eiginlega? Var þetta þannig að flokkurinn var ekki búin að ná saman að það mátti ekki koma fram með neina stefnu og segja eitthvað eða hafði flokkurinn bara tapað svona trausti út í samfélaginu og það var sama hvað þið sögðuð? Þið hljótið að velta þessu svolítið fyrir ykkur. Hvers konar kostningar bara það var og hvers konar skilaboða voru að fá hvað 5,7% fylgi? Ég auðvitað ég margótt búin að fara í gegnum það og hérna og átta mig á því að ég finn ekki svarið og mun ekki geta hérna breytt neinu þó ég fyndi það. Ég held að þetta hafi verið bara óbáslega margir samvirkandi tættir. Oddný, hún setur nú reyndar svona dálítið nýja línu í íslenskri pólitík þegar hún segir af sér strax í kjölfarið. Afar að þetta tíleiti til óverðskuld að það má ekki rekja kostningu úrslutin á nokkur leiti til hennar. Ég held að þetta hafi bara verið svo fjölmargir tættir. Þetta einhvers konar samvirkni milli þess að skorti kannski endurnýjun, þá voru kannski ítrekkuð komin fram lofor sem ekki var staðið við og ég held þessu margt. Ég held að það sem við eigum að læra af þessu að það er að bera virðingu fyrir fólki, það er að bera virðingu fyrir kjósendur, það er átt að segja á því að þú átt ekkert í pólitík og síðast en ekki síst að það tekur mjög langa tíma að byggja traust en það tekur svakalega stuttan tíma að missa það og ég hef reynt að hafa það svona til hlýsjónar í mínu störfum sem formaður flokksins að svona síðandi lukka sé að mörguleiti best og flokkurinn þurfi bara nokkuð mörg ár til þess að rísa í þar hæðir sem hann telur sig eiga að vera á. Ég held að vera ekki að hefði ekki verið að hótt til okkur ef við höfum bara rokið strax upp aftur og þetta hefur bara verið svona einfaldur raskellur og kostninganótt og svo hefur þetta verið gleymt. Ég held sér gott fyrir stjórnmálum en að átta sig á því
að fólk man, fólk ekki hálfvitað og fólk gerir kröfur og ég held að það bara nauðsynlegt og það eitthvað sem maður reynir að lifa með. Mm. Og okay, þú býður þig fram að sömuleiti eins og þú segir að ja, fyrir að styðja Oddnýju sem að, að með svona ákveðin tónin í samfélíkunni sem að ég held að flestir byrja virðingu fyrir Oddnýju sem, sem stjórnmálamanni og með svona og með svona jarðbundna klassíska jafnaðarmannastefnu sem ég myndi halda að samfélíka fólk ætti að vera mjög ánægt með og þú ætti að vera bassaleikarinn í bandinu og henni, ekki að vera að dansa fremstur á sviðinu. Svo bara segir hún af sér og þá ert þú bara settur fremstur á sviðið og, og verkefni þitt að rífa samfélíkinguna sem að var bara í 30% fylgi hérna fyrir örskömmu síðan, að átt að samin alla vinstrimenn, vera valkostur á mót við sjálfstæðsflokkinn og gjöra svo vel logi. 5,7% og gerði eitthvað útrúsi. Já, og ég nú svo heppin að, að hérna, Oddný svona einhver sennilega rausnalegasta manneskja sem að ég þekki. Þannig að hún byrjaði það bara strax daginn eftir að þetta gerist, að vinna með mér og aðstofa mig og við höfum unni mjög vel saman. Og það eru þetta það sem að skiptir ofbóðslega miklu máli í pólitík, það að fólk átti sér á því að þetta auðvitað langklöp en ekki sprettklöp, en þetta fyrst og fremst hópíþrótt. Þetta ekki einstaklingsíþrótt. Ég hef ekkert, jú, ég meina það koma fram einhver náttúrutalent, risastórið, karakteristikir, leiðtogar, annars lagi. En ég trúi frekar á svona mátt hópsins, vill frekar að sjá öflugan fjölbreyttan lágróður vaxa, heldur hún að reyna að vökva eitt stórt tré í garðinu og hérna En hvað ætlar með flokkinn? Hérna, nú að svipu tíma og þú kemur þá eru hérna gríðarlega átökun í til þess verkefnaflokknum breska þar sem að Korbin er raunverulega að reyna innleiða kannski klassíska sósialdemokratíu frá svona stríðsárunum, tekur upp ýmis konar baráttumál vill þjóðnýta ýmsa hluti sem auðvitað verið einkavættir á, á hérna, nýfrælsöku tímanum, slær svona tón sem virkar kannski rosalega róttækur en, en maður þarf bara kannski að fara til 1980, þá var þetta eiginlega svona stefna flestara sósialdemokrataflokka í Evrópu. Mikið rót, Bernie Sanders rísi í Bandaríkjunum, talar markaðsettu sósialisma, þar sem hafði ekki verið mátt nefna síðan á McCarthy tímanum, að sósialismi var undiróðu starfsemi frá Sovjetríkjunum, og kommunismi víða í hérna sósialistaflokkurinn í Frakklandi hann leysist upp í svona Macron sem eitthvað svona viðreisnar fyrirbrigði og síðan hins vegar miklu harðari Mélenchon sem líkari Korbin og eitthvað leira þannig að á þessu tíma þegar þú ert að taka við er eiginlega öll þessi sósial stjórnmálalega arfleð sem að samfylkingin byggir á eiginlega í upplust, í endalausu svona deglu og engin veit eiginlega hvert að fara með þetta, hvert að þú að fara með þetta? Og ég held að í fyrsta lagi að það sé óvæntan upplust, ég held að það sé degla, degla hins vegar góð, ólíkt upplust. Og ég held að hérna, þó að margt af því sem að Korbin sett á dagskrá og hafa mörguleiti verið eðlilegt og gott, að þá held ég að hans svona fallfafinu kannski falist í hversu óskýran var í sambandi við til dæmis Brexit og annars slíkt, sko. Og ég held að það fara illa með það. Ég ætla hins vegar ekkert að draga fjöðru við það, og það væri náttúrulega bara fíflalegt að mér, að sósialdemokrátar í Evrópu á síðustu áratug hafa verið í vandræðum. Við höfum öruglega ekki náð að tala með skýrum hætti til venjulegs fólks og náð venjulegu fólki á okkar band og samfært bara almenningu það að undir okkar reglíf þá sé best að lifa. Mér finnst þess að núna alveg allra síðustu ár að þá hafi orðið einhver svona bót þar á. Við erum núna með þrjá forsætisráðherra á Norðurlöndunum sem eru sósialdemokrátar, ég meina það gengur vel í Portugal og Nýja-Sjálandi og Spáni og víðar. Hvað varðar hins vegar það sögulega hlutverk samfylkingarinnar að vera mótvægi við sjálfstæðisflokkin? Við erum vissulega ekki af þeirri stærð sem við vorum og getum ekki gert tilkall þess að vera kallaður tull í þenn skilningi.
Ég held til svara að við séum ennþá af þeim þingflokkum sem að eru nú á þingi hugmyndafræðilega mótvægi við sjálfstæðisflokkin og ég segi að erindu að sameina félagshyggju og vinstrimenn, það í fullu gildi á samfylkingunni. Það verður kannski ekki á meðan að ég þarna og meðan að ég lifi hérfel með þeim hætti eins og við ætluðum okkur að fylgja öllum saman í einu flokki en okkar hlutverkar þá í staðinn að fylgja með okkur fleiri flokkum á vinstri vængnum og enda þetta stjórnar hérna þennan stjórnar tíma sjálfstæðisflokksins sem að núna síðustu ár hefur geta valið sér dansfélaga eftir hvernig einu meðal annars okkur en ég hef sagt því er lokið núna hjá samfylkinguna meðan að ég þarna Ég hef tvisvar á mínu stutta ferli 2016 og 17 sagt absolutt nei við því að fara í stjórnarmynduna viðraða við sjálfstæðisflokkin og ég mun ekki fara í stjórn með sjálfstæðisflokkin eftir næstu kosningar. Og það sé eiginlega að verkefnið að koma honum frá völdum svona í 20-30 ár til þess að bæta samfélagið. Já, ég held að góð kosningaúrslit fyrir samfylkinguna gætu loksins nægt til þess að við á vinstri vængnum næðum að mynda stjórn og breyta þessu kerfi sem við þurfum svo sannlega að gera vegna þess að versta niðurstaðan eftir að við náum okkur upp úr sér í veiru að við ræsum bara vélina eins og hún nákvæmlega sko hönnuð í dag. Við þurfum að breyta svo mörgum kerfum hjá okkur. Og hérna, ég samfærum að það takist, við eigum okkur fjölmarga pólitíska nágranna og við þurfum bara að vinna með þeim. Ok. Herðu, það þú enginn að koma inn á fundinni okkur, en fólk sendir hérna inn spurninga til þín. Kári Já. Jónsson, það myndi spyrja þig, hérna stefur auðlinda ákveða eins og þeir í frumvarpi stjórnlagaráðs eða eins og Katri Jakobsdóttir hefur kynnt sem samkomulag formann af flokkana? Já, það bara kepp komið að fá svara þessari spurningu. Samfylkingin og Píratar lögðu fram síðasta haust og ég var fyrsti flutningsmaður á því. Stjórnarskrána eins og hún var orðin í meðförum stjórnskipulega eftirlýsmenn stingsins 2013. Það svo stjórnarskrá sem við viljum. Okkur var hins vegar í upphafi þessa kjörtímabils boðið upp á það að vera í þessari formanna vinnu. Við fengum líka vita það að það hefði engin neitunarvald, þannig að það yrði haldið áfram þó einn eða tveir flokkar hrykkju úr skattinu. Þannig okkur fannst það vera ábyrða hlutur að taka ekki þátt í verkefninu og höfum verið þarna inni meðal annars til þess að reyna að halda á lofti þeim sjónarmiðum sem að meðal annars byggt á í tillögu stjórnlagaráðs. Þannig að ef ég á að velja milli þessara tveggja tillagna þá vel ég tillögu hérna alþingi sem byggðir á tillögu stjórnlagaráðs en ekki tillögu Katrínar. En ef að Katrín bara býður ekki upp á það og leiðir þið bara að velja þetta sem hún sauð saman eða bara ekki neitt? Þá þurfum við að leggjast bara í dálítið alvarleg hagsmunamat á því hvort að við eigum að samþykja hlut til sem að eru vissulega kannski einhver lítil skref en á mjög mikilvæg ákvæði sem að verður ekki breytt næstu áratugina eða hvort við eigum bara að fara í hart og að berjast fyrir okkar ákvæði. Og það kennir ekki. Hvort má bjóða þér að samþykja lítil hænuskref sem eru kannski vitlega sátt eða fari hart? Það sem varða þetta auðlinda ákvæði eins og að stendur núna að það nægir ekki. Herðu, hér kemur Jakob Ingimundarson, hann vil spyrja hvort þú sett fylgjandi því að hækka örorkubætur og hvað þér finnist að örorkubætur eftirskatta eigi að vera háar. Sko, ég lagði fram frumvarp síðasta haust hækkun á almannatryggingum örorku og ellilífeyris hérna launum til hérna samsvarandi lífskjarasamningum. Þannig að ef að það hefði verið samþykkt á þingi síðasta haust þá hefðu sem sagt hérna þessar bætur sem eru
54.000 krónur eða hvað eru, þá hefur þær farið upp í 320.000 eða eitthvað svoleiðis í lok. 375 í dag eftir hækkunina 1. apríl. Auðvitað tel ég það að það að hérna, hækka þetta og hérna, að segja sér sjálft að það ekki hægt að lifa þess á Íslandi. Það hérna Kristín Már Ársálsson, doktorsnemi, hann var að lesa bók sem var gefin út 1950, hvað vill Alþýðuflokkurinn? Og hann baði mig að spurja hvort að samfylgi ekki vilji það sem Alþýðuflokkurinn vildi þá og það sem hann hafði sérstaklega í huga, hann seldi mér langa tilvirðandi marga blaðsugur, þetta snerist meira minna lýðræðisvæðingu atvinnulífsins og hugsunin svo náttúrulega eins og þekkir að við lifum ykkur lýðræðissamfélagi svo fyrir við vinnuna og þá göngum við inn á bara innræði þar og það samkomla hér að sá sem á fyrirtækið má eiginlega gera hvað sem innanlega og rétta en við höfum lítið með þróu þess að gera. 1950 voru hérna náttúrulega bæjarútgerðir í öðru hvoru plássi, útgerðarfélag Akureyrar á Akureyri og það voru samvinnu fyrirtæki út allt og kannski, ég veist að sé nálægt því að hafa verið helmingur á atvinnulífinu hafi verið í félagslegum rekstri. Sænskir jafnaðarmenn voru með hugmyndir það á 8. áratugnum að stíga þessi skref bara enn lengra, að lýðræðisvæða og félagsvæða atvinnulífið að fullu. Síðan þegar nýfrjálshyggjan vinnur að þá hverfur þetta eiginlega út úr allri jafnaðarstefnu. Og þetta er svona löng spurning en ég reyna að orða þetta sem ég held að Kristín hafi verið að meina. Er samfylkingin með stefnu að þessu leiti að auka félagslegan rekstur, rekstur á vegum hins opinbera, aukin samvinnurekstur, á móti þessari stærð einkarekstrar og hagnaðdrifin hlutafélaga sem að eiginlega tröllríða íslensku samfélagi í dag. Ég held að okkur munum farnast best ef að við erum með einhvers konar blöndu af sterkum opinberum fyrirtækjum og stofnunum og nýtum okkur líka svona kraft einstaklingsins til þess að skapa verðmæti. Ég held að það sé bara afskaplega stór hluti af atvinnulífinu sem að sko á ekkert endilega heima hjá ríkinu. Sjálfur hef ég rekið lítið fyrirtæki sem að ég átta mönnum ekki á hvernig hefði átt að vera gagnlegra að reka sem sagt af bæjarfélaginu eða ríkinu. Ég nefndi samvinnu félag og eitthvað fleira og náttúrulega lítið fyrirtæki sem að fjölskylda rekur er náttúrulega hásósialist. Við erum að greiða fyrir samvinnu félag forminu og ég meina að það afskaplega gott þegar fólk getur tekið sér saman. Ég held að við ætlum náttúrulega kannski fyrst og fremst núna einbett okkur að því að verja þessu opinberu fyrirtæki sem við þó eigum og leyfa því ekki að gerast sem að við höfum verið vitni af síðustu ár að það beinlínis verið að grafa undan þeim með því að fjársvelta þeim. Þetta á við skóla, þetta á við heilbrigðiskerfið, þetta á við fjölda stofnanir. Þið tekkið eftir því að við vorum hljóms að leggja með nýsköpunarstofnun og rannsóknarstofnun byggingarinnarins vegna þess að nú á þetta í framtíðinu víst að vera þannig að einstök fyrirtæki geti bara sótt styrki. Það verður aldrei neinn samfella í því, það verður aldrei neinn, það er alvöru rannsóknun úr því. Þannig að ég held að við þurfum að berjast þessum hægri árásum á samneyslun okkar fyrst og fremst. Ég held þess að við líka að fagna því að það til fólk út allt land sem að fyrst og fremst í atvinnurekstri vegna þess að það vil sjá sér og sínum farbóla að brennur fyrir samfélagi sitt og það brennur fyrir hérna fyrir fjórðunginn eða sveitafélögin. En við þurfum eins og að líka taka alvarlega þessa samþjöppun sem að verða á auð og þessa risa stærð fyrirtækja. Ég held að það sé nú miklu vænlega skref heldur en að einhvern veginn að gefa út það yfirlýsingu að félast að þetta allt. Herðu, hér er fyrir leikir, það komin hérna hlustandi inn á fundin, Kári. Já. Kári Jónsson, ég ekki frá því að þetta sé sveitungi hérna hins gamla formans og garðinum. Suðunisabær. Suðunisabær, heitir það í dag. Já, já. Hvað viltu spyrja eða hvað viltu segja við að loga? Það er eiginlega tvennt svona akkurat sem í deglunin hér og nú. Það er hérna náttúrulega samherja málin
sem sagt bæði þar að segja seðlabankamálið og svo náttúrulega Namibía og svo náttúrulega þetta nýja útspil forstjórans. Sem sagt heimild svo kölluð heimildar þátt að gera sko. Síðan þetta eins og núna sem sagt Ísland að fara í hérna sem sagt hlutafjárútboð og finnst þér hérna að eftirlaunasjóðir í ljósi sögunar eigi að taka þátt í þessu á þessum forsendum eins og félagi skuldar 80 milljarða og þar fram eftir götunum. Við höfum þessi óbreytti sjóðsfélagi hefur lítið þetta að segja. Þannig en bara að gapa eitthvað staðar þetta sko. Ok, Logi, það hérna fyrst að Samherji og svo ræðis að þér. Já, Samherja vil ég segja að auðvitað þau mál sem að hérna til rannsóknar varðandi það fyrirtæki náttúrulega svo gríðar alvarleg og bera vottum náttúrulega svo hryllilegt athæfi ef að rétt reynast að það verður auðvitað að rannsaka þá á botni því og hérna skera úr réttmæti þess og það sem að við getum gert á þinginu það náttúrulega fyrst og fremst að sjá til þess að sé einhverju fjármunir til staðar til þess að rannsóknin geti gengið hratt og eðlilega fyrir sér. Það margt sem bendi til þess að það hafi verið ekki bara subbuskapur, heldur hafi verið mjög ljótir hlut til að gerast ef við tölum Namibíuviðskiptin og það skipti bara öllu máli fyrir orðspor okkar að það rétt að verið rétt í ljós. Varðandi auðvitað síðasta útspilið sko með hérna seðlabankamáli að þá finnst mér í rauninni það náttúrulega vera bara svo hættulegt þegar að þessi ofsaríku fyrirtæki eru fann að leifa sér hefðun af þessu tægi. Ég meina, þeim hefðu verið í lófa lagið að ef þið telli á sig hallar að sækja bara sinn rétt innan svona siðlega marka í gegnum dómstóla með samtölum við ríkisútvarpið. En þetta það sem ég nefndi hérna í upphæðum þáttar að þegar aðrir einstökum atvinnugreinum orðnir svona brjálaðislega stórir og láta sér ekki næja einsinn að dvelja þar heldur eru farin að raða sér upp allt í kringum þjóðarborðið og farin að stjórna öllu meira að minna, ég finn að þá stafar okkur bara mjög mikil hætta á því. Þannig að ég held að við verðum að taka þetta bara mál mjög alvarlega. Og hvað viltu gera, Logi? Viltu hérna nota svona eins og möguleiki að gera í bandarískum lögum að brjóta upp Samherja? Já, ég meina þú þarf náttúrulega fyrst að leiða það í ljós að hættir í þessum ásökunum. Þegar þú segir að svona mikið auðvald á einni hendi getur bara verið skaðleitt samfélaginu og það hugmyndin á bakvið antitröstlögin í Bandaríkjunum sem þetta taka svona ráðandi aðila og bara brjóta þú upp vegna þess að það ekki hægt að búa í samfélagi með þessari stöðu. Værir þú til að skoða eitthvað slíkt? Það sem ég held að við verðum að gera að við verðum að skoða samkeppnislög með miklu víðari hætti og við getum ekki gert það þannig að við horfum alltaf bara á einstakar atvinnugreinar. Við eigum kannski að fara að velta því fyrir okkur hvort að þeir þurfum ekki að sitja ákveðin lög það að aðli sem með tiltekna starf í einni atvinnugrein geti ekki hasla sér völd með þessum hætti í öðrum atvinnugrein. Við erum ekki með einn svoleiðis lög og ég held að við ættum að byrja þar. Þá erum næsta fyrirtæki, það er Æslandir sem að Kári var og samer hérna okkar sem að verður vonandi gömul að þar verða auðvitað bara stjórnir lífeyrissjóðuna að taka ákvarðanum hvað ásættanlegt og hvað ekki ásættanlegt. Auðvitað hefur verið mjög mikil og spennandi umræða í kringum lífeyrissjóðuna og ég held að það sé auðvitað alveg rétt að það þarf einhvern veginn að hleypa sjóðsfélögum meira og gefa þeim meiri áhrif án þess að þau kannski þeir geti sko tekið ákvarðanir í svona stórum og flóknum málum. Maður tekur eftir því að lífeyrissjóðir hafa í rauninni tapað milljörðum og tugum milljörðum á síðustu árum og áratugum án þess að nokkur hafi þurft að gjalda þess. Þess er bara ítt út á borðinu og svo fjárfest í því næsta
það þarf ekki neina að koma hlutunum þannig fyrir að menn séu þá með svona ábyrgi gerða sinna. Ragnar Þór hefur lagt til að fulltrúar samtaka atvinnulífsins fari út úr sjóðunum? Já, ég hérna, get allan að sagt það að mér finnst allan að sko eðlilega að fulltrúar okkar, sjóðsfélaga, séu hérna við borðið heldur en samtök atvinnulífsins. Við erum auðvitað með kerfi og ég held að þessu verðum kannski ekki breytt alveg án aðkomu verkalýðshreyfingarinnar og samtök atvinnulífsins. Ég bendu auðvitað á að atvinnulíf er ekki eins skepna og samtök atvinnulífsins resin represter ekki hérna öll fyrirtæki landinu, öll fyrirtæki með landinu sem ekki aðeinlega samtökum atvinnulífsins. Hérna. Og meiri hlutin í stjórninni þar en náttúrulega bara fulltrúar allra stærstu eiganda, allra stærstu fyrirtækjana þannig að það talar yfirleitt bara mjög þröngan hluta af atvinnulífinu. Þetta bara mjög flókin spurningar en ég meina það er nú ekki hverjum sem hleypt inn í stjórn lífeyrissjóða, það talsvert til þess að þú sért tækur þar inn og við verum auðvitað bara treysta því fólki en það má gjarnan setja svona meiri kröfur á að fjárfestingastefnan sé sem sagt hérna siðleg og fyrirtækin í rauninni komi almennilega fram í starfsfólksi og þetta alveg skoða hvort að þetta veri einhver krafa um hérna þú veist ákveðið launathak og hérna annars líkt og það má náttúrulega öruglega bæta sem sagt öll ákveðið um hérna samfélagsáttir og umhverfi En þú veist, það yrði mjög bratt fyrir mig hérna að segja að þeir eigi að kaupa eða ekki að kaupa. Ég hef það eru fleiri spurningar, Kári, það eru fleiri spurningar komnar hérna á listan. Viltu eitthvað bæta við þetta örstutt? Þannig við leipum fleirum að? Já, eina sem ef ég má segja það, það er ekki ágreiningur um það að sem sagt, sjóðsfélagar eiga hverja einustu krónu í sjóðum. Og þar að leiðandi má eiginlega spyrja sig og tala það, hvar sko, sem sagt, fyrrum verkalýsforingjar, fyrrum formenn SA fólksins, sem sagt, hvað er til eitthvað samkomulag eða eitthvað sem hægt er að vitna til það að þeir eiga að skipta jafn á stjórnarsetu í eftirlöndu? Það er bara algjörlega frá mínu bæðir sig út í borginu. Ok, Kári er mjög hissa yfir þessu. Hérna kemur spurning bara úr allt öðrum toga. Hver er skoðun þín á að námsfólk fái laun í námi, spyr Þórbergur Torfason? Ég hef verið talsmað að þess að við tekrum okkur yfir þetta kerfi sem á Norðurlöndunum að þetta sé að meira leiti styrkur heldur en lán. Og við höfum séð margt. Batna mjög á síðustu áratugum á Íslandi en ég fór að hugsa það einhvern veginn daginn að sko foreldrar mínir fengu námslán sem voru betri en mín ég fekk námslán sem eru betri en kona mín sem fór 10 ára setna en ég ná og sonur minn sem núna í háskólanámi hann fær vestu námslán þannig að okkur hefur farið aftur þarna námslán eru þetta sko fjárfesting fyrir ríkið en námslán er ekki síður spurningum félagslegt réttlæti og jöfnunartæki og ég held að við höfum gengið alltof langt í því að gera námslánina markaðsvöru og maður hekkur eftir því núna í þeim breytingum sem maður er verið að gera og menn hafa rætt sko að það er ekki verið að stækka umfang sjóðsins Það bara verið að láta í rauninni aðra námsmenn borga fyrir sumanámsmenn. Við þyrftum auðvitað vikaði þetta út og það eru auðvitað til fólk sem að hefur ekki tök á því búa heima hjá sér, er með börn, kemur frá efnalitlum foreldrum sem geta ekki hjálpaði og við þurfum fyrst og fremst að hugsa námslánum þannig að þau séu til jöfnunar í samfélaginu og gefa öllu því hæfileika fólki kost á því að metta sig sem að hefur ekki þá meðgjöf sem að mörg okkar nutu komandi frá hérna ágætlega stæðum heimilum.
Hér kemur spurning frá Haraldi Inga sem er hérna norðamaður, eins og þú. Hún hérna svo vel orðuð að hann sætti að ég verið eiginlega bara að lesa hana, ég get ekki umorðað hana. Hún svona, samfylkingin hefur frá upphafi sögu sinnar alltaf haft það tækifæri að taka upp klassíska jarðnæðastefnu eða sækja þangað róttakar hugmyndir samfélagsbreytingar sem en aldrei notað sér það. Nú að verða breyting í þessa átt í flokknum eða mun líberal jafnaðamennska verða áfram ofan á? Svona orðamenn spurningarnar hérna fyrir norðan. Já, já, það ekki leita mál að hérna, ég hef verið að lesa mikið og skoða þessa klassísku, róttæku, jafnaðarmennsku og hvernig hún hefur rekinn og hérna, ég held að taka hann upp sé einn af lyklunum að því að hérna, ná eyrum almennings og hérna, vinna gagn fyrir venjulegt fólk í landinu. Þannig absolutt já. Þú býður Haraldi Inga á fund samfélíkarinn hérna fyrir norðan? Já, Haraldur getur nú alltaf kýrpar í heimsóknum, við erum ágætt. Svo kemur hérna Helga Óskarsdóttir með spurningu sem að hefur lengi fyllt samfélíkurinn og mun fylgjenni enn sinn. Ber samfélíkingin ábyrð á því að fjöldi íslenska heimila mistu heimili sín í grimmum nauðungarsölum eftir hún? Og ég held að það sé ekki launungamál að það að þurfa að vinna á síðustu kreppu var ótrúlega erfitt og það aðgerð sem greipið það til 2009 fólu það fyrst og fremst í sér að reyna að hérna, komið út í vekk fyrir að landi bara hreinlega í gjaldþrota þó það hafði nú kannski tæknilega verið það og lífa þeim sem að allra verðst höfðu það. Og ég hef heyrt þau sem að voru í stjórninni þá segja að það hafði verið ótrúlega sárt að þurfa að skera niður jafnvel hjá veikustu hópunum og jafnvel þar sem að hérna, kerfin voru illa fjármögnum fyrir. Ég held samt sem áður að þau hefur gert eins og þau gátu til þess að dreifa byrðum og verja veikustu hópa. Að hafa öruglega verið gerð mistök, að hafa öruglega hérna, þeir teknar ákvarðanir sem að leittu til þess að hérna, fólk lenti ver út úr því heldur að það hefði þurft að fara. Og það þarf alveg öruglega að passa sig næst ef við lendum ekkert svona aftur í slíkum aðstæðum að það kom ekki fyrir aftur. En ég get ekki sko svara þessari spurningu þetta neitandi en ég veit það að fólk gerði allt sem að gat til þess að verja veikustu hópana og auðvitað íbúar eigin. Sjálfur, eins og ég sagði þér í upphafi, var ég að byggja 2007 og hún getur rétt ímyndaði hvað var úr þeirri eigin. En þessi spurning, hún eltir samfélíkinguna? Já, já, það er... Eða, hvað sem að þú færir á fund að þá er þetta alltaf fjórða spurning, kannski þriðja? Ég bara ætlast ekki tendur til þess að fólk hlýf okkur og hérna, fólk má gjarnan rifja upp hluti sem að við höfum gert og margt hefur samfélagin gert sem að hún hefði ekki átt að gera. En margt gerði hún líka mjög gott sem að fólk hefur einhvern veginn ekki... Hvað á ég að segja, sem að fólk sko, hefur ekki þakkað henni fyrir og ég held að gæfa okkar hafi að mörguleiti verið svo að þessi minnstri stjórna myndu 2009. Við guðum að vita að við höfum sko, lett miklu verið í því að við höfum fengið sjálfstæðisflokkin enn einu sinni að til valda. Eins og við getum fengið hann í þeirri kreppu sem að við erum að sigla í núna, þá getum við fengið að kenna á hans flokknum. Til þess að mæta kreppu. Þú segir að samfélkingin hafi hérna, gert margt gott. Það kemur hérna kveðja frá Harald Inga. Hann segir að þú hefur gert gott, segir gott í að loga. Hitt hann á götu fljótlega, segir hann. Þannig, varðandi þetta mér langar aðeins svona kannski lokin að spyrja því að einu. Þetta, ég sagði frá því þætti núna fyrir vikunni að svona
í aðdra, svona rétt áður en að kórona koma, þá satt ég hérna í sama stað ég núna og hringdi svona út í loftið, hringdi í svona, alltaf ekki verið, hátt í 200 manns hér og þar. Og þetta var svona, hugmyndin var svo að maður getur einangra svolítið, að maður tala bara við fólki sem að leita til manns og fólki sem maður leitar til af einhverjum ástæðum. Þannig að ég hringdi bara út í loftið og var að spyrja fólk bara, má ég hérna, aðeins heyri í þér pólitík og ég ætla ekki að messi við þér og hérna, segðu mér eitthvað aðeins og fólk var náttúrulega bara mjög jákvætt að spjalla. Og það sem ég dró út úr þessu var að svona 80% af fólki upplifið sig svo stórkostlega svikið af stjórnmálum. Þannig að ég var við alveg ótrúlegt vantraust. Og við sjáum þetta í könnunum, þar sem að alþingi stundum með 80% traust og eitthvað fleira. En það var, þótti ég hafi vitað það, þá var þetta samt svolítið sláandi að heyra það vegna sem að heyrði það að fólk var að meina þetta. Og hvað sárindin voru djúp, stundum heldur maður að stjórnmál séu eitthvað svona til hlýðar og svona, en stjórnmál eitthvað sem skiptir máli og þetta var ekki þannig að fólk var að tala mynda af því að það hefði ekki áhuga stjórnmálum, þetta var fólk sem var rammpólitískt. Að til í að tala alls konar hluti, um réttlæti og húsnæðismál, bara svipa á viðum verið að ræðum núna. En það var þessi sko djúpa vantrú á stjórnmálum. Já, ég held að... Og ég held að spyrði, já, því að þú hérna, tókst við samfélkingunni í 5,7%, en þú ert líka svo kynslu hérna, fórust í stjórnmálum sem kemur inn í þetta umhverfi, það sem hefur orðið bara hérna, mikið, ég vil ekki segja gjá eins og Ólaf Ragnar en það svona gjá á milli og svolítið erfitt að kalla á milli hver lausnin hvernig hægt að búa hér til stjórnmál sem að almenningur upplifir að séu á sínu veg Já, ég held að það sé full ástæðu til þess að taka þessi skilabóð alvarlega og ég held að geti alveg verið að þetta sé rétt hjá þér og ég heyri þetta líka. Ég hitti mikið af fólki út á götu og spjalla mikið við fólk og hérna, ég átta mig á þessu. Ég held að einhver hluti af þessu geti stafað af því að þegar fólk gengur til kostninga, þá einhvern veginn er þetta hálfgert hlutkesti. Það veit ekki hvað það fær. Flokkarnir fara með mis... stór kostningalofor og stóra stefnur fram síðan setjast þeir niður og mynda ríkisstjórnir með flokkum sem eru kannski á einhverjum afstöðum stað og það liggur auðvitað í hlutarins eðli að annarkort fær einna flokkunum sín lofor eins og rauninu núna eða menn hérna, kokka þetta niður í einhvern svona meðalmót og enginn verður annaður. Þetta er ekki til blokkir að flokkandi komið fram sem blokkir fyrir kostingar? Og ég held að hlutinni þurfa kannski að þróast aðeins og það kannski erfitt að fara að mynda blokk núna þegar þú ert með rauðan flokk í ríkisstjórn og bláan flokk í ríkisstjórn. En hins vegar þá er það ekki launungamál að yfirlýsingar mínar það að ég fari ekki í ríkisstjórn með miðflokkum og sjálfstæðisflokkum er náttúrulega yfirlýsing og lofar til kjósanda. Það að hérna Logi, býta þér. Þú ert að segja þetta inn í umhverju sem ég var að lýsa á þannig sem 80% af þjóðinni á mjög erfitt með að trúa er meðal annars vegna þess að fólk man ekki betur en Katri Jakobsdóttir hafi sagt það nákvæmlega saman. Já, ég meina það er auðvitað vandasamara fyrir mig að einhvern veginn að taka á því hún verður bara að vera ábyrg sinna orða fólk verður svo bara ákveða hvort að trúi mér eða ekki, en ég er að segja það hér við þig, ég er ekki að fara í ríkisstjórn með miðfloknum eða sjálfstæðarfloknum og hefur reyndar eins og ég sagði á þann, ég hef tvisvar árið 2016 og 2017 hafnað mögulegri þáttöku í ríkisstjórn með sjálfstæðarfloknum það var alveg margir sem hafðu samband við mig 2016 þegar ég kem alveg óreindur inn og sagði að þetta veri lífs björg fyrir samfylkingun að eiga möguleika að ég komst í ríkisstjórn og fá aðstofum en og annars líkt. Við ákvæðum að gera það ekki, við ákvæðum að gera það ekki 2017 og við erum ekki að fara í ríkisstjórn með sjálfstæðarflokknum eftir næstu kosningu. Ok, þetta er hérna lærdómur af pólitískri sögu Loga Einarssonar að ekki að fara í ríkisstjórn með sjálfstæðarflokknum. Það er regla nummer eitt.
Herðu, ég þakka þér kærlega fyrir að líta hérna við og, og taka þessu spjalli og hjálpa okkur við það að þróa svona hvernig við ætlum að hafa þættina hérna á samstöðunni. Ég, við svona meldum þetta, löpum í sig gróttin og meldum þetta hvort að það hafi verið gagn og gaman að þessu og kannski láta áhorfendur í sér heila, heyra hvort að við eigum að halda þessu formi áfram. Vonandi ef við gerum það að þá verða fleiri jafn hugaðir og, og kári og ryðjast hérna inn á fundin. En svo gekk þetta nú ágætlega að ég læsi bara upp spurningar af fræðinum. Við sjáum til. En ég þakka þér aftur kærlega fyrir Logi. Ég kynntist þér betur og finni pólitísku sögu og, og gaman og gott að hlusta á þig. Já, sömleis. Gaman og og áhorfendum hlusta ég, þakka ég fyrir að hérna, hlusta á okkur og svo segi ég bara góða helgi og sjáum svo aftur á mánudaginn klukkan 8.